شما اگجایی خی گوشنا سلام دوستانی عزیز و گرامی این کودکان نمیدونم جوگی باشن چی باشن ای وای ایدان تریزه من کورپاچوی گرفتیدم که خاله این قانون تین گفت با بیچاری کودکا گفتم خیلی کودکان دلم وای نشد یک کلچه‌شون برآورده دادم های توبه همه خیلی دوستانی عزیز امروز هوا همه خیلی دم هوا بهت هوا نیست گویه هوا گرمی خوش کنی سبکه وای اینجا سبک چه کبده اوسرام سیاوش اینجا داشته من کورپاچوی گرفتم وای سیاوش من همینجا شینون گفته سبچکا چی خوردسته باشه اونجا ده من هم سبچکا من این سیاوش شته خوشروک هوا گرمی خوشرویو لیکن بهت هوا خیلی هوای دمی که نفس گرفته نمیشه که همه خیلی ازده همه خیلی چیه سیاوش؟ سباکه های و یکی از تماشاگران گفتن که ایدان تریزه تغاره پغارت نگین راستی که من دهن تریزه ده تغاره عموما نمیرم سمبولی بون خیلی پلاستماسی اگر که ده اینجا مانو مگر ده یه هفته گویم و پلاستماس قاق شده میریزد تنها همین سبتی اوچم شون اینجا ده میستد که وای یک اونجا ده مونده نمیشه همینجا ده خیلی راست کرم میمونم شم و اونجا ده منی وای موندگیم من اینی تختچه بالوش دگون و خیگون توبک بوبک یا که گون چی میمونم برای که این رشدگاه خیلی هستن که یکی پای افزالای مونده بدم تو ده نان چیوم؟ ترام حواست رفت و کودکان نان خوردن سبکه ده نان میتی هم خیلی من یک تا گل پاشچه کرده بود هوای بیرون برآوردم شد هوای میگم دیگر روشم برورم مونم یک بار و برای که خیلی نزدیک پاشچه کردست چه خیلی بار اینجا توزه کنیم چنگ شده انا خیلی دوستانی عزیز من خودم عموما بد میبینم وقتی که دهنی تریزه ده همه چی ویلیک و همه چی وای میکنه کشول میکنه معقول نیست خواهم که خیلی خالی باشد خوش تو خیلی کورپاچه مونی یگان چی افتاب کنی هوی نه که از حدی بده خیلی ویش ناز نمیبینم ای با سبکه برمده اونجا ده من نه ایناش نمیدونم یک تاش دیدن یک تا اینجا پاشچه دیده بودم گفتم که پاشچه نکده باشن هم بار تازه کنم بعد دهن تریزه ده مونم شده امروز افتاد بی بد نیست که کورپاچه های درواردم سیرکه موندگی هستم هم با دوستانی عزیز من جدا با شکروب کردستم اوچام همجدن کودکوده هم و با دوستان عزیز پرسیدن که برای چی شما چکه بالای پلیتا ده مونده گرم کردین چکه نبرید میبیزیب نشد می یکمش که چکه کمی گرم میشه دوگیم ای خلادильник ده خلادильник بوده و دویمش اون که وقتی که پیازم می اندازیم دویمش اون که من پیاز انداختم شد و وقتی که می اندازیم پیازه و هم چکه گرم میشه دوگیم عموما جوشوندن در کار نیست جوشونش میبرد برای همین خیلی جوش میشه سوزان میشه دوگیم سرازه میگیرینشه و همون پیازه که می اندازینشه در چکه سوزان و همون تلخی تیزیش گویم گم میشد بهت بامزه میشد من در بهت معقول هسته که وقتی که در اونی چکه دم خیلی پیاز انداختگی هستن عجایب بود بامزه میشه تلخیش عموما گم میشد گویم برای که حوزی خیلی پیازی نو نیست کو پیاز کهنه هستن برای بهت تیزی تلخت برای همین خاطر من چکه می اندازم چه خیلی که میبینین حوز این جوش شدگی هسته سوزان هسته و بریدگی نیسته وقتی که بالای پلیت ده میمونین شد همه وقت منم خیلی کوفته میستین شکی تا که نبره و بینین خیلی حولش برومده است ای سوزان بوده نشد لیکن بریدگی نیسته حتما اهمیت بهت بامزه میشد وقتی که چکه گرم میکنیم دوستانی عزیز ما اینجا
об мондам ва сиёалаф тайёр мекунем ҳозир. намихали сиёалафу аллакай зард шудян ва берун ҳамихел ҳаво дам чимчи хели ҳаво гӯем камтар берун биромадем гаштем бо гашта диромадем инҷи Нилуфар. намихали сиёалафа тайёр кунем шомда баъд тамом. надиште мана дӯстони азиз об ҷӯшидак бринҷиш андохтум ҳозир як бор ҷӯшад баъд дигар чизоша меандозем. дӯстони азиз мана сиёалаф тайёр шуд. рости гап саросема аллакай шом шудестай ва барои ҳамин сиём карда натонистем. мана бринҷ андохтем, бринҷаш пухт, номачи кам, макаки дигар орд андохтем шаки то ки ғафсак шавад ва сиёалафшам ҳам майда кардам андохтем тамом. намак ва инҷода бо барои кӯдако картошкаву пиёз сирх дорам гуфтам барое ки намехӯрам хушрӯ. дӯстони азиз мо аллакай ифтор карда шудем. шавҳарам кати очамшон рафтан. очам то бегония кати мо то ҳами ифтора шудан бо хеста рафтан пага кор доран гӯем бо хони худшон рафтан ва инҷода бо барои субҳона шавҳарамда картошка сирх карда барое ки сиёалаф намехӯрам гуфтан чака андохта хӯрам агар мегӯн ташна мешам барои ҳамин хотир гуфтан ки не. баъд бо хеста камтар картошка фикр кардам ки кӯдако сиёалаф намехӯранд бо бисёртар картошка кардам ки то ки кӯдако хӯранд лекин нахӯрдан сиёалаф кашидам шуда чака кати маҳқулшон шуда хӯрдан. намихел дӯстони азиз ман ҳозир кӯдакоя вана дровардаги ҳастам оғозашона бинед вана дровардам ҳозир тез буром дромада сарушона шум либосашона пӯшонам хушрӯҳак соат аллакай бинед нӯшдай бо пага садику ину ваю дигару. намихел дӯстони имрӯзи дароз мо очам кати шиштем гӯем ягон корам накардем. берун биромадем камтар кӯчада гаштем кӯдакоя прогулка бировардем ва омадем ҳами сиёалафа тайёр кардем тамом гап зада шиштем. ҳамин вақте ки очам хонаи мода бошад агар моду каса мешинем суҳбат карда ё ки ягон бибим шода занг мезанем гап мезанем мо ҳам хеле гӯем телефони ман бепулки ҳастай. баъд очам мебиёд ҳамада занг мезанем гап зада мешинем хеле ки интернет кати ва одамое ки раҳдур ҳастанд хешта бурои раҳдурда занг мезанем интернет кати ба ҳазур гап мезанем ва хонада интернети янгам ҳастай очам мегӯяд ки беҳад ва безебай гап зада умуман намешад мегӯд барои ҳамин хотир инҷо мебиёд баъд ба ҳазур тағоам кати янгаҳом кати гап мезанем. анам хел дӯстони азиз ҳозир ман кӯдакои сарошона шӯюм ва диромада вай кунем. ман балконда либосоя офтоб кардаги трезае кушода мондум ки то ки топага саҳаре хушк шавам бо топага уже либосо ҷамъ шудаги ҳастанд. мана сиёвуш айвана биромад як бутилка оба зад соскита даҳана дамо сиёвуш теска дро хора инҷа Нилуфар дароз кашидаём моҳоша бофтум ябор пушта гардонҷа на моҳоша нишон тиҳад якта бофтумша тамом. ана красавица шудаём куҷо гурезам баъса ки обхӯриба шаб памперс полнисти пур меша ҳама ҷоя тар мекуна. ягон рӯз нест ки вай памперс нагзаронад. тамошобинони азиз фақат сиёвуш памперсаш мегзаронад саҳри мехезид изораш тар ва ё тар ҳама ҷош бо як бор ҳам обда тар мекунуму офтоб мекунум қоқ меша бо мегирум мепартумшона хай куд сиёвуш. дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонем. соат 9 гузаштай ман ӯзи хеста ванная пура ҷамъ кунам баъди кӯдако ҳама ҷоя тар мекунанд ино чалап карда ҳама ҷоя қоқ кунум хушрӯ кунум ино хоб раванд тезтарак. сиёвуш имрӯз то соати 5 хоб рафтак баря вай хеле нағма бозӣ кардестай. Нилуфар имрӯз вообще хоб нарафтай дай дуча шудай
ҳамин рӯзи дароз кӯчада буд. Шом шуд, баъд омадаг ин. Сиёвуш тез ҷога? Нафро, хай гӯ ҳамада? Тро хора. Хай. Хай дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. Мана шумоям хай гӯем. Хай. Нафро. Хай дӯстони азиз.